Бүгіннерге Айсен Николаев Крым Республикатын кытары 2-3 меморандум төгелісті. Бұ документы олығыран Крым бағылыға Сергей Аксенов Сақа Сергер Босқа Туғаныйға Олупқа Коракқа тұрар санаторий аната. Благодаря этому меморандуму Республика Саха-Якутия получает объекты недвижимости санаторно-курортного лечения в Республике Крым. Рядом с Ялтой, в Алупке, уже действующий санаторный комплекс, который в ближайшее время уже, уверен, при поддержке Республики Крым, при поддержке Республики Саха-Якутия, сможет уже принимать, в первую очередь, конечно, наше детское население для укрепления здоровья. Аны мантан имня Сахасырын оғылыра предгорный ден санаторийга сынян ехтара. Бүкейін Олупка районын Ай Петри Коратын тәлләғар тұрар. Мораттан сәтті 100 метр әтейлтче. Санаторийы тулатын Воронцовской дворез тулалыр. Манна тәгінен сүйіс отут кеге сынянын сөп, санаторий сүрінден тыңаны тыынар органнары онна нербәні әмтәгіне тухаланар. Сечінев клинической клиникатары бұғатчылалыр. Мы сегодня в эти дни думаем о том, как обеспечивать взаимопонимание, взаимодействие. Очень важно решать гуманитарные вопросы, связанные с отдыхом и лечением людей. Прежде всего, вот сегодня речь идет о жителях Якутии. Отдых на славном, теплом, солнечном побережье Черного моря, которое для якутян не чужое. Жители Якутии всегда пользовались нашими здравницами, имеют в Республике Крым свою точку опоры. Собственно, об этом и подписан меморандум. Манытыңа бұйылғы көрсігі кәмегер Крымға Саха Сирен атыытын әргенін жетін арияр. Ювелирне компаниялар мағығынларын үләләтер онына 2 регион 2 ардыгар салғын сырытын олықтур туғынан кәпсәттілер. Чуалан фруктаны онына ағырот ағын тексігінер әчеті соқ бұғалы ағылықтыра. Отчатығар бұ көрін астарға сыяна білі түйіқтақ. Беледен әтті қабу үлі қамназ барыта өсекі 2015 сыл олын нүтігар Крым онына Саха Сирен сөбіліңнерін түміге болар. Жігер Саха Сирегер санаторий бері тұғынан өсі Петербурдағы экономика форумығар кәпсіп беттірі. 2-тіңінші сүрбе 5 сылғы дері бірге үләлейір сүрін қайысқалары әме манна ұрып біттірі. Манна өсі Крым специалистары Жакускайдағы У-транспорын институтығар кәлін үләлейілерін тексеге онына зеленай мұзға Крымнағы морапордың үләхеттірі вақтынан кәлін үләлейілерін мәктелі. Крыму онна Саха Сирен жиңе бай история себестир. Окурдук Алроса ден атаммыт подводной лодка Черноморский флот Соготок субмарина тэдэ. Савеске кемкенниттен у ала аккумуляторын батареята алжанан өркөмне сүйлбекке турбут. Алроса үбіләхіннен сотору кеминен подлодка мораға тақсыбыта. Манна мирне кораттан сылжар саллааттар соғыс палавыттыра. 2014 сыллаққа Айсен Николаев Крымға барасыл жан Жакускай онна Севастополь бұратты кораттар болаларын мәктелерге сүбелен түрсібіті. Бұл түмігер сыллата 204-ден Жакускай оғыты сайынғы сыннеланын Севастополь санаторийдергар атарар. Русско-турецкай сәрігі Сахасириттен сылжар полк Севастополь кората боронатыгар турбута. 11 ұй ұстата тұғыншаттан тақса салла сорыма солланмыта. Кенлерге нан 2-тіңінші 5 сыллаққа Севастопольға некрополь ұмырбыттыра. Саха Сириттен сылжар саллааттар Хорсун бұғыларыгар мақтанан Севастополь коратын Нахимовскай районыгар Якутская ден улуса бар. Онон Севастопольская ден атаммыт улуса Жакускайга Гагаринская округка сайын ағылыбыта. Онон әтерге дері 19 үйеттен сағаламмыт 2 регион сығына бай историялақ онына біліңгі дәкемге салғанар.